Puede generar sorpresas, tenemos instalación también en destino para alguna sorpresa, yo estoy optimista y de todas maneras no queda otra cosa. Bueno, muy bien. No nos queda otra efectivamente que seguir siendo optimistas. Pues, Paloma, que tengas un mensajito. Bueno, sí, decir gracias nuevamente a todos nuestros oyentes, pero voy a decir en francés, ¿qué te parece? Adelante. Ici a été le dernier programme en force de Radio Sonora Internacional. Sí, porque fue así, un programa en onda corta de Radio Sonora Internacional. Hasta que el final de la hora se Think of here, everybody knows. They know me where it goes. I skied in LA. I don't know why I such a school. 40-something, maybe so I've been told. I'm in my prime, but this ain't even for the fool.